Sut mae geiriau'n symud, yn tynnu trwy'r ddawns rhwng tafod a chlyst? Ist. Sut mae brawddega'n aniddigo yn tapio'u traed, yn ymwllwng I cymala nes i'r corff cyfan ganu, nes twrio i'r ystyron dyfna? Ist. A sut mae dwywaith cerdd a dawns yn plethu a chordeddu awr cyn ildio i'r llynyddiwch mawr a'r mydandod mwy? Ist. Ist. Ist.